mɛnhkui, duku kɔc ye lɛɛc nïïm në lueth, cï wɔ bï jai në kööl ëbɛ̈n nhial. Yeku röt kɔ̈r piny në Mayɔm, acï bɛ̈n kɔ̈r Bɛ̈nydït nɔm wäär. Ee yen kɛn bä ku kölic jiëëŋ, aba kan wään. Ku ke wɔ relate wɔ në Israel, ka ke wɔ määt wɔ në Israel, yen ka ba cuɔny. Abï ciɛ. Jamda acuk gɔl ka köl cï cuɔl. Acan wɔ ke, wɔ kuc të miit të thïn. Na ye kuak ku nɔm yuku use, ku ya looi, ke wɔ bï kë miit të thïn abuk nyiɛɛl lɔ wɔ bï dac aa rït. Ke wɔ cï ee kën ë lueel Mayani, ke cuk looi. Cï Nhialic pïïr. Rin cï ka kaŋ ë cï ke lueel Joseph Akol Gak. Kaamdan Israel, ke wɔ looi, ke wɔ Israel, ke yïn cɔl mony Israel, ku ke ɣɛn cɔl mony Israel, akën gɔ̈ɔ̈r ke bɔ̈ thiɔ̈k kuɔ. Atɔ̈ në bɔ̈ ka kökööl, ku bɔ̈ ka kökööl, akën ɣet buŋ cï ɣet kenë gär paan Israel, ë Bible. Bible yen ka nɔŋ, acan video tɔn cï bï bɛ acal cï mɛn yen dhie. Ëmï dhil jam kɛn ka cï tök. So Bible yen ke kë cï gɔ̈ɔ̈r nɔŋ lëk thɛɛr ku lëk jön. Lakin të nɔŋ wɔɔk në ka kölkë, ke kë wɔ mat wɔ në kɔc ke Israel aka ai lööm. Kaam de wɔ në Israel athiɛɛi Nhialic pïïr. Wek ke kɔc dït kë, aa mïth ka bɛ kuc, ku kɔc dït abï kë ca lueel abï ya gam. Kaam de wɔ në mïth ke Abraham, ka wɔ në raan ë cɔl Israel, ee wën ë wën Abraham. Ai lööŋ cï ke gɔ̈ɔ̈r, lööŋ cï ke gɔ̈ɔ̈r ɣɔn, cï mïth ke Israel cï ke bɛ̈n bei paan ë Egypt, gɔ̈c de pïïrden cï ke bɛ̈n bei në Egypt në yomdït, ke ke lööŋkë ë ciɛɛŋda wɔ në keek ë thiääk arëët. Ciɛɛŋda wɔ në Israel athiääk arëët, ku ciɛɛŋda wɔ në jur kɔ̈k acï thiääk. Ciɛɛŋda wɔ në Israel ka yen ke thiääk ke ke. Anɔŋ kë cɔl ruääi, aliu ë jur kɔ̈k yiic, ku ka tɔ̈ kenë Israel, ku atɔ̈ kenë Jiëëŋ. Ruääi, ruääi aye kueen cök arëët, ku na lɔ ye yök, ye ruän cï kueen cök arëët, ku ye raan ë kuën ë thoŋ ë Jiëëŋ, ka bï yöön ë buŋ de Mathayo chapter 1. Cïn Yecu kueen cök, gɔl në Yecu abï lɔ guɔ̈r ë David. Ku në David agut en pec de kɔc Babilon, ku në lɔ de kɔc Babilon agut Abraham. Kuan ë yic 14 na diäk, na de ke ëdë. Kuat yic 42, gɔl në Yecu abï lɔ tuɔɔm Abraham yic. Aye kueen paan ë Israel, ku ka ye Jiëëŋ kueen. Ee kë tueŋ ye wɔ määt wɔ në kɔc ë Israel. Atɔ̈ në buŋ de Nabai chapter 1, ku gɔl 10 cök 1 agut en 43. Ee kënë ee kë cɔl kuɛ̈n ë kuat. Cï man aa kuɛɛn kuandiɛ̈ manë, for example, kuandiɛ̈ kɛɛn ya köl, aba gɔl wën thïtït de wëndiɛ̈ tɔ̈ baai ëmanë, ee cɔl nyiëër. Nyiëër, wun aye cɔl Anyaŋ. Aba lueel ake nyiëër Anyaŋ. Anyaŋ aya Anyaŋ Aköl man ye ɣɛn. Aköl aya Aköl ë Gäk. Gäk ke Gäŋ Nyiëër. Nyiëër Anyaŋ. Anyaŋ Aköl. Aköl Ajuɔŋ. Ajöŋ Awai. Awai yɔ̈ɔ̈r, yɔ̈ɔ̈r ë rɛɛŋ, rɛɛŋ ë jö, jö rɛɛŋ, rɛɛŋ ë lual, lual ë tuil, tuil ë lual, lual awan, awan ë wut, wun ë kuɔl, kuɔl ë woi, woi ë kuc, kuny ë jaŋ, jaŋ ë wɛ̈ɛ̈r. Ɛn cï nɔm la kɔc ë tɛ̈n. Thiɛɛi Nhialic piny. Ee kuandiɛ̈ kënë. Ee kuandiɛ̈ aye lɔr paan Itharel ke kuen kuande ya. Ku na bär ë nɔŋ Muɔnyjäŋ, ë ke kuen kuande ya. Cï man ë ɣɛn, ënɔŋ raan lɔ ka wär ɛn, ënɔŋ raan ë lɔ 25, 30 dhadu. Ee raan de kuen abï ɣet ë 30, ku ɛn ke cï pek ë 23 ka ba cï. Acan, baba ë dac jäl ke ɛn koor, ake wulëndiɛ̈ lök ke lɛ̈k ɛn, ku akën nɛŋ adet ë wulëndiɛ̈ bɛ bï jäl ke ɛn ë dhuk, ku ca kek ake lööm. Kɛn tïŋ, ee kënë, ee kë ye cɔl kuɛ̈n ë kuat, ee number one, ke ye wɔ määt në Itharel. Kë rou ë wɔ määt wɔ në Itharel, ee riɛ̈c, kë ye cɔl bï rem teem. Cï man ë ɣɛn anɔŋ wäär riɛc ke kɔ̈k ke, ku ŋɛn anɔŋ wäär riɛc ke kɔ̈k ke, kɔ̈k ke dhiëth ke kënë yen, au kɔc cï ke ke rääp pɔ̈l, au kɔc cïn ke teem në woŋ. Mac cït kë tɔ̈ ye nɔ̈k, ka wɛŋ cït kë tɔ̈ ye nɔ̈k, cïn rem ë teem, bï ya cɔl kënë. Cï man ë riɛc ke wärkuɔ ku kuarkuɔ anɔŋ rinken alɔ bï ɣɛɛt ë wɔɔk, agut mïthkuɔ ëmënë anɔŋ rinken në riɛcken yic. Kënë aye looi paan ë Itharel, ku aye looi ënɔŋ wɔɔk. Kënë diäk, ee kɔ̈ɔ̈c de raan yen raan kɔ̈ɔ̈c, wɔ ye kɔ̈ɔ̈c ë kɔc ye lɔ ɣöör de tiŋ cï döŋ ke ye tiŋ raan cï liu, ka ye bï raan cï liu ke kën thiik bï thiëër tiŋde. Aye Jiëëŋ looi, ku acie looi jur kɔ̈k yiic, ku ka ye Itharel looi. Ee wɔ määt në kɔc ke Itharel. Këde ŋuan, ee riëëu de mɛnh tueŋ, mɛnh ë kaai, anɔŋ riëëude. Riëëu de mɛnh ë kaai, ye Jiëëŋ looi, të yen mɛnh dhuk, ka të yen mɛnh nya. Na ye mɛnh dhuk, ke yen ke kan thiik cie yiic. Na ye mɛnh nya, ke yen ka ye kan thiaak në nyïïr ke ken kuany yen cök cie yiic. Ee kë rɔt looi ënɔŋ Jiëëŋ, ku yen ke tande paan Itharel. Këde dhïc, ee rum de mïïth në dhïn. Dhïn kɔc cï ke dhiëëth në wënë ku wënë ku wënë ku wënë, kek aa ye ke cɔl dhïn, aa ye lɔ guɛɛr raan tök kɔ̈u. Ë kɔckë aa ye mïïth ke rɔm, ye miëth cï bɛ̈n ë nya, ka rɔm, ye miëth cï bɛ̈n ë wä, ka rɔm, ye kë looi raan ë cin, ka rɔm. Aa ye mïïth rɔm ke dhïn. Këde dhetem, ee rum de mïïth në wuɔ̈r. Wäär nɔŋ en mïïth cie ke dac yööc cït man yï rïŋ, ana cï kɔ̈kkë woŋden nɔ̈k, ka bï rïŋ ŋuɛ̈l ë dhurur ë cɔl ɣam, ku yïn ë wun tït. Bï rïŋ lɔ thiip në nyin bï wek woŋduɔ̈n cuëër adek acï dɔ̈ŋ wei athölkë, lakin abï bɛ yiɛ̈n we miäk. Ee rum de mïïth ë wut, aye looi paan Itharel, ku ayuku looi ku wɔ ye Muɔnyjäŋ, ku acie looi jur kɔ̈k. Be woŋ ŋɛk thou ka bï këde nɔ̈k, ee ba lim ku yïn ë cin tïm të cï raan piɔ̈u käi në yï, ku acï yï rïŋ dïït bï lɔ kueth cï man ë ɣam aliu. Aye Itharel looi wɔ ye rɔm në röt. Këde dhorou, ee näŋ amɔ̈ɔ̈t acï Jiëëŋ looi, bï raan ya lei ka raan de kɔc bï kual piny. Ɣɔn yen ye looi në dhiän kɔ̈k col piɔ̈ɔ̈th, ana cï kɔc lɔ yäp ke mɛnh ŋɛ man, raan man, akuut ë mɛnhde, ku le nɔ̈k, ku nyiëëŋ roor, ku luel ka cï lei nɔ̈k. Acan akɔ̈n ë kɔc nɔ̈k wäär len ë yɔ̈ɔ̈k, anyar ë kɔc nɔ̈k, lɔ kɔc wäri ke nyaŋ ë kɔc cam, rɔu ë kɔc cam. Ku cï raan la ŋir, cï lɔ luöi amɔ̈ɔ̈t, ku looi aya, Ye raan ya lei tɔ̈ kɔc yiic, ka ye raan de kɔc cï maan në kɔc yiic. Ke kɔc ë lui yakë acïn kuɛɛt mën jiɛɛm wɔɔk. Tɔ̈ paan Itharel, ke kuɛɛtken thöl, ke kuɛɛtkuɔ thöl ke wɔ Jiëëŋ. Na ye mɛnh tök yïn cöl piɔ̈u cï man yen piny anyöl, ku yök raan niɔpdun lëu näk, wek cï piööc yï ye raan dhoŋ yeth ke kääc, këdun ë looi, mɛnh ë wän mäth, mɛnh ë nyankɛ̈i, mɛnhdiɛ̈, dun ë kënë looi, ee kuandu aye lɔ̈ɔ̈k. Kɔc aa ke piŋ ke cï bɛ̈iken ke döŋ ke panïïm, aa kɔc ke ye luui ka cït kakë. Kɔc kɔc ŋer, kɔc kɔc mut. Lakin aye tɔŋ cï nɔm dɔm, cï man wäär ë kaam down Arab, kɔc juëc aa kɔc nɔ̈k ke kɔc rɛ̈ɛ̈rkë. Lakin apïr anɔŋ kɔcken, raan ë näk ke we tëër riɛɛric, ë tɔŋ dït nyic, ben thou agut cï e bɔ̈ ke nyic rɔt ke we bï thou. Ku yïn ë lɔ ke yï nyic rɔt yïn we lɔ thou. Ë tɔŋ acïn muckila, cïn näk, lakin naŋ ŋɛk atɔ̈ kenë Itharel, ku ka atɔ̈ kenë wɔɔk arac. Këde bɛ̈r, aye kakë duɔ̈ɔ̈r, duɔ̈ɔ̈r yen ë duur. Ɣɔn jiël mïth ke Itharel, ke cï Nhialic lɛ̈k raan ë cɔl Moses, ku lueel, yïn Moses, yɔ̈ɔ̈k kɔc në ye wɛ̈ɛ̈r bɔ̈, ke Nhialic abï we bɛ̈ɛ̈i bei, ku anɔŋ, ku ka bï riɔ̈ɔ̈k. Yɔ̈ɔ̈k kɔc, cɔk kɔc cï nyɔk lëu, cɔk ke mɛ̈r röt kɔɔr lëu nyɔk. Ku bï nyɔŋ bï nɔ̈k man kääu, ku bï riɛmde bï tai ɣöt nyäär, ɣöt thou, pany thok alɛ. Ku të yen lɔ ɣöör, ke ye luɔŋ ë cï yen ke cɔl ɣöt nyäär. Ɣöt keŋ ke kënë. Bï riɛm tai, ɣöt thou lɔŋ, ɣöt thou lɔŋ, ɣöt thou nhial. Tɔ ye kënë nïn nɔm piny. Ku cuet ë nyɔŋ ëna kɛ̈n ke ye thöl man kääu, ke nyuɔp ke mac bï a liir duɔ̈kkë wan ke rïïu. Ee kënë acï mïth ke Itharel bɛ̈n aa door, jäl ɣɔn jiël aya, ɣɔn bï Nhialic ke kënë yom dït, ku deŋ tueny nɔŋ ë yom dït, ke ɣön nɔŋ thok riɛm, acï kɔc ku bï aa pial thïn, ku ɣön cïn thok riɛm, acï kɔc bï aa thok thïn. Thiɛɛi Nhialic pïïr. Ku acï ke raan dït ëbɛ̈n ë ɣönë, aröt bï aa mar wei. Na lɔ mïth ke Itharel bï ke bï aa lɔ door, na bɔ̈ Jiëëŋ wäär, ka nɔŋ jɔŋ ë cɔl Rïŋ. Jɔŋ ë cɔl Rïŋ ee yen nyɔŋ Malual biɔɔc, ye Malual beu ka ye Malual amäär. Na nak ken Malual, ë ka wek kë wei dït, wek ka lɔ ɣöör, bä ruu we cuöt këduɔ̈n na cï cuöl, ake nyum ë mac bï aa liir en ka kën bä bï aa looi. Ee na ca ye guöp kuɔm kë, kuörkë ɣöt, jakë lɔ col dɔl, këduɔ̈n abä bɛ tuɔŋ ale wɔ kɔn bï bɛ̈n. Acïn ale miɔc, ale cɔk bɛ mäth kënë yïn ka dhäŋ wei. Akut cï anyic piɔ̈nde acï lɔ thïn. Jël. Ee jɔŋ, acï bï aa door, aye Jiëëŋ door, ku aliu wuɔ̈r kɔ̈k në jur kɔ̈k keek. Kërë rou, Itharel ë nɔŋ manyden Elija ɣɔn mën en kënë jɔŋ ë cɔl Baal. Go kɔc ë Nhialic gam, gokï miɔɔrden nɔ̈k ku tɛ̈ɛ̈u ke tim kɔ̈th, ku kɔc ke Baal tɛ̈ɛ̈u ke miɔɔrden tim kɔ̈th, ku Elija acï löŋ gam ku lueel ë week, läŋkë wek kɔc ke Baal, na nɔŋ Baal nɔŋ riɛɛr, ka bï miɔɔrduɔ̈n bï nyou, ka bï aa lir. Ku na ye ɣɛn alɛ̈k ke Nhialic diɛ̈ nyiɛɛi nɔŋ riɛɛr, abï mac tuɔ̈c piny nhial, bï ye miɔɔrdiɛ̈n nyou. Go nebi ke Baal gokï col ë lɔ̈ŋ ɣɔn miäkduur, agut ɣɔn thëëi cï mɛn. Na ɣɔn cï dak acï mëu, aye ŋɛ löny ë yeny. Ke Elija jɔt rɔt ku cɔl miɔɔrde tɛ̈ɛ̈u ë kan nɔm, ku jiël lɔ̈ŋ. Go yuël nhial bërët, Ku bï ke cuui nhial ë liep ë mac. Tɛ̈ɛ̈u rɔt miɔɔr kuɔth. Go miɔɔr nyou agut piɔ̈u en cïn e piɔ̈ɔ̈k, abï ya lïr, abï ya ŋeth. Go jäl lueel la jɔŋ de Elija, Nhialic de Elija yen ke yiic, ku kë cɔl Baal acie yiic. Baal ë bï pɔ̈l ëkööl ɣɔn ë jɔŋ yen ke jɔŋ wäär ë cɔl bäny mac, nɔŋ kɔc door mac. Cï mɛn paandan ë Jiëŋ, ënɔŋ ke cɔl juɔ̈r mac, akɔc door mac. Ë many ë kär wäär, ya na ye Baal, ke yïn bï yai, ke nyic Baal yïdï. Ë cï ke gɔ̈i Israel. Na ye Baal, ke yïn bï yai. Na ye many ë jiir piny abac, ke yïn bï yai. Na ye many bɔ̈ nhial, ke yïn cï bï yai, wei, wei, wa. Jal kär arëët. Jɔŋ ë thïnden piaat cuar thïn, jɔl dɔm cuai ka luɔi, ai, jɔk ë cï jal gam, ca gam. Kënë aloi aya në Israel agut ëmënë. Ku ka looi Jiëŋ ë ya wäär cï wɔ Yecu Kërtho yiic jäl gam, ku ka kääk ë cuk ë tääu në döör ë Catan yic. Yen ka cuk wɔ ke pɔ̈l, acuk ke pɔ̈l. Ë jɔŋ de rou. Këde diäk, paan ë Israel anɔŋ kë cɔl miëth dït. Miëth dït, ayen ë mïth kur, acan anɔŋ kë liu ke ŋɛk. Na ye ŋɛk pur tɔŋ piny, ke bï tɔŋ piny ke. Raan ë nyuɔm, raan nɔŋ miööc ciëi, raan nɔŋ kuɔlde, raan nɔŋ anyolke, raan nɔŋ rɛɛuke, raan nɔŋ ŋötde, agut raan cï rɛ̈ɛ̈cde deep, agut raan cï riŋden ë lɛc nɔ̈k. Abï kut nɔm na rial ke bɛ̈ny ë jal lööŋ tääu bï kɔc guëër tëtök, ku bï ke mïth ke cam, acan ba miëth cï liu ë yök ba bɛ thiëëp. Ee cɔl miëth dït de Israel. Miëth dït de Israel, yen ka cï Jiëŋ bï lööm, ee cɔl jɔŋ cɔl ayou. Aka yen miɔɔr nyan ë ŋadï, aye la bɛ̈i. Acan anɔŋ röör dït cï lɔ ë thiëëk ba lëu. Thiëŋ nyan ë ŋadï alek keer Karuma, alek keer Gulu, alek keer Kampala, ku kɔc aa cath ke cök. Ke tuŋ kïn naŋ ë nhiɔl të ber ɣet tëtï, ke miɔɔr, kɔc dït ka yök thar, miɔɔr acï le cuɛr wei. Ee miɔɔr duɔ̈n ë biɔl, duɔ̈n ë ke cɔl biɔl ë ca, yen ka bä la cuɛr. Ku miɔɔr yen ye biɔl nɔm athili abï la kuɛɛr. Ye thiëŋ ë wën ë ŋadï, ka ye thiëŋ ë nyan ë ŋadï, ke miɔɔr aye bɛ̈i. Ye miɔɔr wën ë ŋadï cï weec wurë ka cïn piɔ̈u thök, ka le raan yök thar. Ye woŋ ŋadï cï roor, ke thaan dïït tɔ̈ be thok ŋuɔt piny ku luel, wärkë, miɔɔr wën ë ŋadï acï ayuɔ̈p acï nyuɔ̈c kɔ̈u. Ee run bɛ na yök. Ee miëth dït, yen ka cï jäl kuöc, ka cï ke kun yen ye kur kuc, gokï tääu ë miëth rir ë cie yök kɔ̈u. Ku rap aa juaar ke, ku bï miääu looi, miääu ë cie tɔ̈ ke dek, aye jat de rur na tök. Ku miääu ë lan ë mit, miän ɣer. Riŋ ë ke mit, ake ye ŋöör, ana nyop riŋ ë bial yic tëtï ke ŋöör. Ku en kë mɛn ë ca kanitha thou tënë ka cï be ŋöör. Acan riŋ ë col ke yök. Ke mïthkë, aa ke cɔl miëth dït, ake ye Jiëŋ ke muk wäär. Kënë yen ke wɔɔk määt në keek. Këde ŋuan ye wɔ määt në keek në kakë duɔ̈ɔ̈r yiic, aa kakë ye kërɛɛc. Jiëŋ anɔŋ mïïth ye kërɛɛc, anɔŋ läi ke ye kërɛɛc cï kek cuer, ku anɔŋ diɛɛr ye kërɛɛc cï kek cuer. Arëëc cï Yithriɛl ke agut ëmënë, ku ka arëëc cï Jiëŋ ke agut ëmënë. Ye yï kaŋö? Anɔŋ diɛɛr ke lɔ cök rɛ̈ɛ̈r rɛ̈ɛ̈r. Diɛɛr cï cök lɔ waakak, cï mɛn ë aciënë, acï rëër, cï mɛn yï jak, yï bap, yï alului, yï ŋa, aake cï Jiëŋ ke cuer. Cï mɛn ë diɛɛr col, agaal, ku gaŋ col, ku kuan ë din, din nɔŋ riööp ëbɛ̈n, agut cuɔɔr, aake cï Jiëŋ ke cuer. Ke yï wärkë? Ya rum jök. Diɛɛr cie ke cuer, ee ka diɛɛr cie cuer paan Itharel. Ku pinynhom tënë acïn din ë puɔl arem ëbɛ̈n. Ku pinynhom tënë arem ŋadï ëbɛ̈n, agut kam diɛɛr läi cïn cök. Ë cath nyɔŋ nyɔŋ yïlë, cïmɛn karuɔɔr, acï Jiëŋ ke cuer. Agut nyiëël ë jɔl puɔ̈r thïn ë nïn ke ke këraar rɛɛm. Ë jɔl a këraar rɛɛm ë nïn ke, ë nyiëël ke cie cuer. Taba. Ya köl dït acïn go nyuɔ̈th ë diɛɛr. Aka gaac lɔŋ akëtï. Jɔl bur juɔl lɔŋ. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Fa yen, kënë aka ke ye Jiëŋ kërɛɛc, ku ka ye Itharel kërɛɛc. Kënë pïïric, acie thoŋ yen ë jam, yen ye we cɔl ëtök. Ee cäŋ, ee du cäŋ ë nyin, ku ka ye ke theek, ka ke ye ke theek, ke ka ye kɔc cɔl ëtök. Ke we tɔ̈ tënë ke we ye Muɔnyjäŋ ëmɛnë, ku ba tem we yen ë Jiëŋ yic, aba ya kɔɔk ë piny, ke we cï be ya kuan ë Jiëŋ, ba të run ke 50 ka 70, ka buɔt bï bɛ̈n. Ke mïth kuɔn cï mɛn ke mïthkë, mïthken adë ɣa kë thiin ë thoŋ ë Jiëŋ, ku kë thiin ë thok kɔ̈k. Na lɔ mïthken bɛ bɛ̈n, ka ya thoŋ pei. Ka ya thoŋ pei. Pa thok, acïn ye ya kuat. Aa ka ke ye ke theek, ke ka ke ye ya kuat. Pa ke wɔ määt në Itharel ka, ke ka ke, ke bɛ̈r, ku ye töŋ bɛ̈r, aye ŋuan në ka ye ke theek, go ya duöör de rɛ̈t, man yen ee ye rïŋ mac, man yen ee ye bäny mac, mïth ye ke rɛɛc. Ke ku jɔl aa kököl tök, aba lueel, ɣɔn jiël mïth ke Itharel, atɔ̈ në buŋ de Bɛ̈n Bei, 14, ku cök 19 agut ɛn 31. Ɣɔn jiël mïth ke Itharel, ke kë cï rɔt looi nɔŋ keek, abɔ̈ ke cök ke cök, ë kööl ɣɔn jiël ke ɣɔn akɔ̈u. Na lɔ piny run, ke luel ë kɔc wäär ë kɔ̈u, go bɛ̈ny lueel, kɛ̈n ke ka cï rɔt looi wën akɔ̈u piŋ, aca ke lony bï jäl, kɔc aa thou. Go luel, ka dhil ke piny, alek ke dhuɔ̈r, lo jiëc yic määt ku cop piny. Na ɣet ke ba nɔm, ke kɔc tɔ̈ɔ̈r piɔ̈th, ku luel, tïŋ tɔ̈r tï yïn Moses, e ŋadï ke bɔ̈? A Egyptian ka bɔ̈. Wɔ bï jäl thök ëmɛn. Go Nhialic lueel, aluɔi ŋö? Go Moses lueel, yïn Nhialic, aluɔi ŋö? Go Nhialic Moses yɔ̈ɔ̈k, nyuɔɔth yï cin nhial wën ë lënydun, ku ŋuaŋ wɛ̈ɛ̈ric, wɛ̈ɛ̈r abï yï lieu. Aŋuaŋ Moses wɛ̈ɛ̈ric, ke kɔɔr dït bɔ̈, go pïu ge, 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 abï lɔ kɔ̈ɔ̈c panydït war ë tim ë nɔm, dɔ̈ŋ të ɣɔ̈ɔ̈r, go war thïn ë nïïm. Ku bɔ̈ jiëny de Egypt, bï ku le luɔŋ läŋ ke cök. Na ɣet ke wëri, ke kɔc ke cï thäär thök biic. Go lueel wër rɔt ku ŋuaŋ wɛ̈ɛ̈ric, ku piöth du tëden. Go wɛ̈ɛ̈r bɛ ŋuaŋ yic, go piɔ̈u ë yic mat. Yen ke bï a thon ke kɔc juëc ɣɔn cop kɔc cök ke Itharel. Akököl ë jam lë wäärë, aluel kɔc aake lɔ, kɔc aake cou läi ke cök. Ya go kɔc lueel, go lueel an, na ye wɛ̈ɛ̈r kuarkuɔ, ke ye liep yiic, ba teek, ca rɛ̈idu jak, ca turdu jak, ca thialdu jak. Cie lueel aya wäär akököl. Ya go ke yic lieu, go kɔc teek. Ana ye lök köör bɛ̈n, ake jäl lueel, jäl wau ke ye köör, ke kɔc ë Egypt ake jäl lueel ke ye köör. Alueel akɔɔrdun ë köör ë lɔ bɛ̈n ke cop ke cop. Ana ye bï ku ye yök pïu ke cï mat, ke lueel, ya ye wɛ̈ɛ̈r ë kuarkuɔ. Ca rɛ̈idu jak, ca turdu jak, ca thialdu jak, ca cï. Luel akai kɔɔr ka ke gɔ̈i ë liu. Ana ɣet ke wär ë, ke jɔl guɔ lɔc yï rec. Ku ye kuɔl, ku pial dït, ku tëër ke käŋ, go wɛ̈ɛ̈r ë mat. Ë käŋ, aya luel, ë ye lueel wäär, ë ye kuarkuɔ lueel, ku lueel wärkuɔ, ku acuk bɛ bï lueel wäär, ku alueel mïthkuɔ agut ëmɛnë. Athap cï jäl a mïth ke runë, kën akököl ë kuny kuc ke yen. Akököl ë ye nyuɔɔth lan adë mandhaka. Ku acïn buŋ ba jäl bɛ̈ɛ̈i ku luɛl ayen ke gɛ̈ɛ̈r ye thïn, thiɛɛi Nhialic pïïr. Lakin according to ye kuarkuɔ lɛ̈ɛ̈r en, ka ke yuk ke theek, ayï ke luɛk anɔŋ kɔ̈k ke puɔ̈u wɔ ke ɣɔn. Kɔ̈k ke puɔ̈u wɔ keek, akuc wɔ ke tɔ̈ ke thïn. Ee kuny wäär cï kɔc nïïm bï jäl riɛɛr, cï kɔc nïïm riɛɛr agut en rɛ̈ɛ̈r mïth ëmɛn, ber ke kök lɔ Tanzania, lɔ South Africa, ber ka ke lɔ, lɔ tueŋ, lɔ West Africa, ber ka ke lɔ, lɔ tɛ̈n. Puɔ̈k ke ya, na ye rial ka riɛɛr nïïm ke bɔ̈ nɔm. Raan dä kuc lan adë kënë bɔ̈ tëë cɔl Junub Sudan. Adë ka kuc. Fa yen ke kë cï rɔt looi riɛɛr, cï kɔc nïïm riɛɛr ba ja bɛ bɛ̈ɛ̈i alë, ë cïn abɛ cɔl de ye kënë. Fa relation da, au manda, ka thiääkda, në ciɛɛŋda, wɔ në Israel, aa ka tɔ̈ në wɔku yuk ke looi. Aliu kënë jur kɔ̈k, agut dhandï thiɔ̈ɔ̈n në wɔ nïïm tueŋ wäär panda. Dhandï aye ŋɛk nyan kënë thiaak. Acï ruai. Yen juɔ̈ door ëbɛ̈n, acïn guɔ̈p ruai. Agut ë Bantu cuk bï yök. Ee Bantu yen ke nɔŋ Zande, yen ke nɔŋ Egyptian, yen ke nɔŋ kɔc ke cɔl Buganda. Ee ke yen ke cïn ke bä bï nyaai, ku jɔ ke gɔl yuk, yen ba jɔ cɔl Uganda. Lakin ë Buganda yen ke kɔɔr bï cɔɔl. Ke Buganda adöŋ ke kɔc aa ye Bantu, acï ruai. Pa në kɔc, agut en ɣän juëc kɔ̈k acï ruai. Ku ciɛɛŋ de Jiëëŋ ruai ë kuɛn cök tek, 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 ka ruai wɔ ŋɛk, ku ke mɛnh Amalek, ku mɛnh ë Nɛr, ku mɛnh ë Wac, ku Pakuɔm, ku ŋa. Ë Jiëëŋ kënë. Yen ke të ye Israel luɔi en. Ɛn bï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n, can akɔ̈l acol, ku käŋ aa juëc. Rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik.